Tikulandireni pano patilankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 7 August 2023 ndipo tili Mulungu wa 18 pa Chaka mnyengo ya Chaka, ndipo lero muli ndine Father David Niwagaba, Montfort Missionaries Director Lunta TV. Ndipo mawu athu oyamba achokera mu buku la Numeri chapter 11 verses 4 to 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Luka Biston kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo utenga wabwino uchokere mu utenga wabwino monga adalembera Mateyu mutu 14 ndime ya 13 mpaka 21. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Numeri mutu 11 kuyambira ndime ya 4 kulekeza 15. Nthawi imeneyo anthu ena osokoneza amene anali pakati pa Aisraeli adamva nkhuli yayikulu. Aisraelenso adayamba kudandaula, adati, ndani adzatipatsa nyama kuti tizidya? Tikumbukira nsomba zaulere zimene tinkadya ku Igupto, minkhaka ija, mavwende ndi anyezi wa mitundumitundu. Koma tsopano mphamvu zathu zatha, ndipo sitikuona kanthu kena kakudya koma mana basi. Manayo ankafanafana ndi njere zamapira, ndipo maonekedwe ake anali ngati ulimbo wowuma. Anthu ankapita kukatola manayo namapera pamphero kapena kusinja mu mtondo. Ndipo ankaphika namapangira makeke. Kukoma kwake kunali ngati makeke ophika ndi mafuta. Pamene mame ankagwa usiku pa mahemapo, ankagwera kumodzi ndi mana. Mose adawamva anthu aja akulira m'mabanja mwawo monse, aliyense atakhala pa khomo pa hema lake. Chauta adapsa mtima kwambiri, ndipo nayenso Mose adayipidwa nazo. Mose adafunsa Chauta kuti, chifukwa chiyani mwandivutitsa chotere mtumiki wanune? Chifukwa chiyani simunandikomere mtima mpaka kundisenzetsa katundu wa anthu osewa? Kodi ndidatenga pathupi pa anthu osewa ndine? Kodi ndinawabala ndine? Kuti inu muzindiwuza kuti ndiwafungate pachifuwa panga, monga momwe mlezi amachitira poyamwitsa mwana? Ndipo kuti tipite nawo ku dziko limene mudalonjeza makolo awo molumbira kuti mudzawapatsa? Kodi nyama yoti ndiwapatse anthu osewa nditenga kuti? Iwowo
akundilira ine kuti tipatseni nyama tidye. Ine sindingathe kuwasamala ndekha anthu osewa. Katundu ameneyu sindingathe kunseza. Ndipotu mukafuna kundichita zimenezi, mungondipha basi. Ngati mwandikomera mtima kuti ndisaonenso mavutowo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 14 ndime ya 13 mpaka 21. Pa nthawi yomweyo Yesu atazimva za imfa ya Yohane adachokako kumeneko mchombo kuti apite kwa yekha kwazi. Koma anthu atamva adayenda pa mtunda nama mulonda kuchokera ku mizinda yawo. Yesu adatuluka mchombomo, ndipo pamene adaona anthu ambirimbiriwo adawamvera chifundo nayamba kuchiritsa amene ankadwala. Nthawi ya madzulo ophunzira ake adadzamutsa kuti kunotu nkuthengo ndipo ano ndi madzulo. Awuzeni anthuwa azinyamuka apite ku midzi kuti azikagula chakudya. Koma Yesu adawuza kuti palibe chifukwa choti achokere. Inuyo apaseni chakudya. Iwo adati, pano tili ndi buledi musanu yekha ndi nsomba ziwiri basi. Yesu adati, bwera nazo ni kuno. Atatero adalamula kuti anthu aja akhale pansi pa udzu. Tsono adatenga buledi musanu uja ndi nsomba ziwiri zija nayang'ana kumwamba natokoza Mulungu. Kenaka atanyemanyema bulediyo adazipereka kwa ophunzira ake. Ophunzira aja nkugawira anthuwo. Anthu onsewo adadya mpaka nkukuta. Pambuyo pake ophunzira aja adatola zotsala nkudzaza madengu 12. Koma tsono anthu amene adadyawo analipo ngati zikwi zisanu, amuna okha osawerenga akazi ndi ana. Mthenga wa Ambuye. Mene tamva mawu oyamba komanso uthenga wabwino. Mene ndimanena nthawi zonse mawuwa amakhala ali ndi uthenga umene ulimo umene ungatiphunzitse. Ndipo lerolo ine ndikutengapo ma lessons awiri, bonus lesson imodzi. Ndipo lesson yoyamba imene ndikutengapo lero ndi iyi: complaints alone change nothing, action does. Learn to act more than complain. Kudandaula sikusintha kanthu pakoka. Koma kuchitapo kanthu nkumene kungasinthe chinthu. Choncho ndiphunzire kuchepesa kudandaula, ndichitepo kanthu kuti chimene ndikuchidandaulacho chingasinthe. Tikamva mawu oyamba, Aisraeli aja akudandaula ndipo ayamba kale kudandaula. Kumbukirani ali pa ulendo wawo wopita ku Kenani kuchoka ku Egypt. Ayamba ndi kale kudandaula, pano akudandaula amalira kuti alibe chakudya.
pano alandira chakudya mana, ndipo akudandaulabe kwa Mose, ayi zatikola bola kumene tinaliko. Complaints alone change nothing, action does. Learn to act more than complain. Moses nayenso wayamba utaya mtima, kodi anthu osewa ine ndinabereka ndine. Akuyang'ana kuti amene achitepo kanthu ndi Moses, iwo wangokhala wosintha zinthu ndi iyeyo osati ineyo. Nzoona madandaulo amatithandiza kuti tivumbule mavuto amene alipo, anthu adziwe mavuto amene alipo. Koma madandaulo paokha sangasinthe chinthu. Ndimanena nthawi zonse kuti chinthu chikakhala yapa chikhala pamene chilipa mpaka ndipange chigamulo choti ndichisunthe ndichibwerese yapa mpamene chinthucho chingasunthe. Choncho mavuto anga ndikhala nawobe ngati ndingangokhalira kulira kudandaula koma osachitapo kanthu. Nzoona timakhala mabanja nthawi zina mavuto alipo, koma ndikangolira kudandaula kukhala pansi kunena za izi aizi kuuza uyu koma osachitapo kanthu, mavuto wakalapobe, stress will be with me. Chachikulu nkungoona kodi chimene ndingapangepo kuti vuto lilite ndi chani, ndipo malo motaya nthawi yambiri kulira ndichitepo kanthu ndipo vutolo ndilitetsa. Complaints change nothing, action does. Learn to act more than complain. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: even when you are going through a lot, unknowingly others will seek your help. Attend to them if you can. Ngakhale ukudusa nzambiri iweyo, anthu mukusazindikira atawira kwa iweyo, kwa inuyo kuti mungathandize. Ngati ndingathe ndiwathandiza anthuwa, ngati ndili ndikuthekera, ngakhale ine ndikudusabe nzambiri. Ndikamva utenga wabwino ndiphunziro mene ndikulitengapo. Imvani, Ambuye Yesu anali akulira chifukwa cha mnzake Yohana amene anali ataphedwa, ndipo wachoka uko kuti akalipa yekha akalire. Wafika uko anthu alikonko kale akumufuna, afuna achirisidwe, afuna athandizike. Even when you are going through a lot, unknowingly others will seek your help. Attend to them if you can. Waona zimene azifunazo, waona chamubweresa uko ngakhala akulira chifukwa cha imfa ya nzake mbale wake Yohane, wati ayi ndikuthandizani, wachirisa anthu amene amadwala, wapasanso chakudya. Mzanga wina zina lake Beti amene timapanga utumiki limodzi, Beti Namsoke, ngwa ku Uganda. Tsiku lina timagawana ma-challenges a utumiki, ndipo anataya bambo wake, her father was dead. Ndipo Mkristo wina anangotenga foni nkwayimbira, iwo Mkristo yankafuna kuti apemperedwe. Ndipo atamuyimbira, Beti anayankha, akuti mwadzuka bwanji, tilipo chabwino, okay fine. Ine ndimafuna pempero za moniso season, sikuti chinali cholinga iye amafuna athandizike, apempereredwe kuti munthu wake angachiritsidwe. Ndimafuna kuti mundipemperere. Beti mwa mawu otsika pang'ono anangomuyankha, pepani ndili kumaliro, bambo wanga atisiya, we are at the funeral. Tiakuti okay chabwino, ndiye mumaliza nthawi yanji kuti mundithandize. Taganizani. Akuti iyayi mwina zitengerapo nthawi pang'ono. Ndiye ndani munduuza amene angandithandize, ndani amene angandithandize.
look at the emotional thing. Muntu ali pamaliro pa bambo wake uyakufuna chitandizo, iyeyo sakusamala kaya zili bwanji yafuna atandizike. Even when you're going through a lot, unknowingly others will seek your help, attend to them if you can. Ndidziwa kuti munamvapo za Dr. wina amene anachoka kuchipatala nkupita kwawo. Wodwala wina anabwera kuchipatalako ndi muntu wake amene amafuna kuti ampange operation. Ndipo uyu ndithu amafunitsitsa madziwa muntu kaka kuti uli ndi muntu amene ali kudwala, umafuna kuti nditu mutandizike nsanga kuti moyo wa muntu uyu ungatandizike. Nafusa dokta ali kuti, anthu ayi dokta ali kwawo. Ndipo impatience yoenda pa anthu osapanga ntchito zawo angotawa mzipatala amamuimbira phone dokta mayanka apasi ndikuyankani beni. Before 5 minutes waimbaso kodi muli kuti. Dokta anango nyamuka, drove very fast kufika kuchipatala. Kufika kuchipatalako, kulowa mu theater, kuyamba kupanga operation. Ndipo kufika muntu uja wayamba ukali. Anthu osagwira ntchito yanu. Madziwa how one would be feeling kuti afuna muntu wake atandizike. Dokta anati, okay chabwino ndipanga choteka ndikutandizani. Walowa mtheater wapanga operate successfully, wamaliza within a short while. Ndipo alowa mu office amwitana ti ampasa ma results over operation. We thank God has been a successful one. Pano basi ndikupempeni kuti basi ndibwerere kunyumba pepani mene sindi mayanka mwana wanga wamwalira dzulo panopa ndasiya anthu ali pabwalo ndi bokosi ndati ndingobwera ndikutandizeni ndibwerere uko ndikaike maliro wa mwana wanga. Even when you're going through a lot, unknowingly others will seek your help, attend to them if you can. Bonus lesson imene ndikuitengapo lero ndi ili. Just as spiritual needs are important, physical needs are equally important. Draw a balance to be happy. Ambuye Yesu awapempherera anthu aja achira, koma pano ali ndi njala afuna chakudya. Ophunzira aja akuwauza kuti auze nazipita. Ambuye Yesu akuti ayi mwapasi chakudya ndinu. Just as spiritual needs are important, spiritual needs are equally important. Draw a balance to be happy. Mwamvapo ena kuti yayi ndikakupemphererani zatha kuchipatala musapite. Pali zinthu, pali matenda mene amachiritsidwa ndi pemphero, pali matenda mene afuna kapena asowa medical help. As such, ndisiyanitse. Njala singate ndi pempheroi. Njala ifunika chakudya. Nchimodzimodzi pali matenda amene afunike operation, pali matenda amene afunike pemphero. These must go in line. Kwa muntu amene akuti ayi ife timati muntu asalandire mankhwala achizungu, ayi ife tikakupemphererani mwachira. Kulakwitsa. Pali zinthu zimene zimatha ndi pemphero, pali zinthu zimene zimatha with physical medication. Just as spiritual needs are important, physical needs are equally important. Draw a balance to be happy. May God give you the grace. May He give me the grace to be a better person today than I was yesterday. Amen. To